Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Setelah beberapa siri, kalau tidak salah sudah 6 siri, kita belajar buku pendinding rumah, pendinding pengantin, dan pendinding baby. Sampailah kita pada pagi ini bahagian terakhir dari buku ini, yaitu siri yang ke-7. Sebab pendinding rumah kita bahas 3 siri, pendinding pengantin 2 siri, jadi 5, dan kita telah pun membahas siri pertama, pendinding bayi atau baby. Nah, pagi ini kita akan sambung dengan siri yang kedua, pendinding baby. Bagaimana supaya bayi kita atau baby kita tidak diganggu oleh syaitan. Dalam pandangan Islam, berdasarkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, ada 7 perkara yang kita perlu bentengi yang perlu kita dinding baby kita dari gangguan syaitan. Sebagaimana yang dikehendaki oleh agama. Yang pertama sekali, kita perlu ucap busyra dan tahniah. Yang kedua, ta'zin dan iqamah. Baby yang baru lahir perlu diazankan di telinga kanannya dan diqamatkan di telinga kirinya dengan nada suara yang lunak. Yang ketiga, tahnik atau belah mulut. Dan yang keempat, terakhir, yaitu tahlik. Rambut baby hendaklah dicukur. Tak kira baby boy atau baby girl. Okey. Nah, bakinya tinggal tiga lagi, yaitu tasmiyah. Pemberian nama. Itu yang kelima. Yang keenam, khatan atau khitan. Bahasa kita sunatan. Dan yang terakhir, akikah. Buat kenduri sebagai tanda syukur dapat baby, kita buat akikah.
Nah, pembahasan kita pada pagi ini menjurus kepada 3 perkara ini. Tasmiyah, khatan, dan akikah. Lihat muka surat 118. Panduan yang kelima yaitu tasmiyah, pemberian nama. Islam memandang perkara ini cukup mustahak, cukup penting tentang pemberian nama. Jangan beri nama baby sesuka hati, apalagi mengandung unsur-unsur syirik. Abu Lahab, uncle-nya Rasul. Nama asalnya Abdul Uzza, hamba berhala yang bernama Uzza. Itulah jadinya. Berbeza dengan ayah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saudara Abu Lahab. Bapa Nabi bernama Abdullah, hamba Allah. Akhirnya dapat anak bernama Muhammad, insan yang terpuji. Pemberian nama bayi atau tasmiyah boleh dilakukan pada hari pertama kelahiran, atau hari ketiga, atau hari yang ketujuh, atau sesudah itu. Perlu diberi nama baby sesegera mungkin setelah lahir. Lebih-lebih lagi kita di Malaysia, di Indonesia, kita akan register, kita akan daftarkan nama anak tersebut. Dan anak tidak dapat didaftarkan kalau tidak diberi nama untuk mendapatkan surat beranak atau surat kelahiran. Dalam hal ini Islam memberi kelapangan untuk umatnya. Tak semestinya hari pertama, ketiga, ketujuh. Boleh. Tapi perlu disegerakan sebab sudah menjadi undang-undang negara yang telah ditetapkan oleh ulil amri. Setiap anak mesti ada surat beranak. Macam mana nak daftarkan anak dan mendapat surat beranak andai kata anak tersebut belum punya nama? Kesimpulan ini diambil dari beberapa hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada dalilnya. Ilmu itu agama. Agama itu adalah dalil. Agama berdasarkan hujjah. Daripada sumrah, katanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda. Coba dengar apa kata Nabi. Kullu ghulamin rahinun bi aqiqatih tuzbahu anhu yawma sabi'i wa yusamma fihi wa huliqa ra'suh. Tiap-tiap anak tergadai atau terikat dengan akikahnya. Ini perintah atau galakan agar buat akikah. Sampai Nabi gunakan istilah tiap-tiap anak terikat dengan akikahnya.
disembelih akikah untuknya pada hari yang ketujuh, diberi nama juga pada hari yang ketujuh, juga dicukur rambutnya. Sebaiknya dilakukan pada hari yang ketujuh. Hadis riwayat Ashabus Sunan. Kita tambah lagi hadis Nabi dari Anas radhiyallahu anhu, katanya telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Wulida li al-laila ghulamun wa sammaituhu bismi abi Ibrahim." Pada malam ini telah dilahirkan untukku seorang anak lelaki, lalu aku beri nama dia dengan nama datukku, yaitu Ibrahim, sempena Nabi atau nama Nabi Ibrahim. Hadis riwayat Imam Muslim. Selain itu, Islam juga menyuruh agar kita memberi nama anak-anak kita dengan nama-nama yang baik. Nama yang baik. Ini sebagaimana yang diisyaratkan oleh hadis-hadis di bawah ini. Apa dalilnya, Pak Ustaz? Nama anak, nama cucu, cicit, hendaklah baik-baik. Ini hadisnya. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada Abu Darda, "Innakum tud'auna yaumal qiyamah bi asma'ikum wa bi asma'i abaikum fa ahsinu asma'akum." Artinya, kamu nanti pada hari kiamat akan dipanggil dengan menyebut nama-nama kamu dan nama bapa-bapa kamu. Abdullah bin Yasin, Fawaz bin Abdullah. Selain nama bapaknya juga akan disebut. Lalu apa kata Nabi? Fa ahsinu asma'akum. Maka berilah nama-nama dengan nama-nama yang baik. Sama ada atuk kita, nenek kita, bapa kita, ibu kita, anak kita, cucu, cicit kita, semua mesti diberi nama dengan nama-nama yang baik. Itu maksudnya. Hadis riwayat Abu Dawud dan sanadnya hasan daripada Abdullah ibnu Umar radhiyallahu anhuma. Coba dengar pula apa nama yang paling baik, yang paling disukai oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sabda baginda, "Inna ahabba asma'ikum ilallahi azza wa jalla Abdullah wa Abdurrahman." Sesungguhnya nama yang paling disukai oleh Allah adalah Abdullah dan Abdurrahman dan lain-lain. Tapi disebut oleh Nabi, Abdullah itu adalah nama yang paling baik. Hamba Allah. Hamba yang maha pengasih, Abdurrahman. Boleh tambah Al-Asma'ul Husna, Abdul Razzaq, Abdul Ghafur, Abdul Jabbar, dan lain-lain. Yes, ini tentang nama. Hadis riwayat Imam Muslim. Hadis sahih. Cuma sebagai tambahan, Ustaz tidak tulis di sini. Panduan dalam memberi nama tidak mesti nama-nama Arab. Panduan dalam memberi nama anak atau nama seseorang
boleh dengan apapun nama, boleh dengan apapun bahasa, yang mustahak pada nama tersebut jangan ada unsur yang tidak baik. Barangkali kita masih ingat lagi, nenek-nenek kita zaman dahulu ada yang namanya bunga, seperti melati, mawar. Bukan bahasa Arab, malah itu selalu disebut sebagai nama bunga. Tidak ada unsur yang tidak baik. Boleh. Diberi nama dengan nama John, yang asalnya Yahya. Maryam, itu bukan bahasa Arab. Itu bahasa Bani Israel. Ibu Nabi Isa bernama Maryam. Maryam bukan orang Arab. Yang mustahak nama tersebut jangan mengandung unsur-unsur yang tidak elok. Seperti tadi kita sebut, nama sebenar Abu Lahab, Abdul Uzza, hamba berhala Uzza. Begitulah nama-nama yang lain. Tidak jadi masalah. Asal jangan mengandung unsur-unsur yang tidak elok. Satu lagi, atas dasar itu, tidak ada suruhan dalam agama. Andai kata non-Muslim memeluk Islam, mesti tukar nama. Tak ada. Dia boleh kekal dengan nama, walaupun dalam bahasa Cina, karena dia orang Cina, walaupun dalam bahasa India, karena dia orang India, ataupun nama-nama orang-orang Barat. John, Elizabeth, selagi namanya itu tidak mengandung makna yang tidak elok, teruskan. Tidak menjadi kemestian mesti tukar agama, tukar nama. Kalau tidak tukar, tak salah. Oleh sebab itu, jangan heran kalau ada mu'allaf dari bangsa Cina mengekalkan bahasa Cinanya atau nama dia sebelum dia Islam. No problem. Tidak ada arahan mesti tukar nama. Hadirin dan hadirat, kita berpindah kepada perkara yang keenam, yaitu khatam, sunatan, atau khitam. Perkataan khitam, menurut bahasa, maknanya memotong kulit yang terdapat pada bahagian hujung zakar atau kemaluan baby. Itu menurut bahasa. Sedangkan khitan menurut istilah agama, syarak, memotong kulit yang menutupi kepala zakar yang membawa kesan kepada hukum-hukum syariat. Sebab bila bahagian ujung zakar atau kemaluan khasnya lelaki tidak dipotong, besar kemungkinan dia akan mengandung kotoran sehingga dapat menjejaskan salat seseorang.
Ini sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Idzal taqal khitanani faqad wajabal ghuslu. Apabila bertemu dua tempat khatan, apabila bertemu dua tempat khitan bagi laki-laki dan perempuan, maka ketika itu wajib mandi, yaitu mandi junub. Hadis riwayat Imam Ahmad, Tirmizi dan An-Nasa'i. Minta maaf, dalam bab ilmu kita tidak boleh malu bila suami mengadakan hubungan kelamin jima dengan istrinya, sudah tentu bertemu tempat khitan laki-laki dengan tempat khitan perempuan. Itu namanya jima. Menurut Nabi sallallahu alaihi wasallam, bila bertemu saja kemaluan lelaki dengan kemaluan perempuan, wajib mandi. Walau tidak mengeluarkan mani. Walau tidak mengeluarkan mani. Ini andai kata. Itu maksudnya. Idzal taqal khitanani faqad wajabal ghuslu. Bila bertemu saja dua tempat khitan, yang satu laki-laki, yang satu perempuan, wajib mandi. Dan dalam pembahasan ilmu fiqh, walaupun ketika itu tidak mengeluarkan mani, bertemu saja wajib mandi junub. Tentang hukum khitan untuk laki-laki dan wanita, para fuqaha berbeza pendapat. Sama tak Ustaz hukum antara lelaki baby boy dengan baby girl? Khitan ni sama tak? Para ulama berbeza. Adapun tentang khitan lelaki, ada yang berpendapat wajib dan ada pula yang berpendapat sunat. Tentang khitan wanita, para fuqaha sependapat hukumnya hanya sunat, tidak wajib. Ini perbezaan hukum. Adapun laki-laki, pendapat yang lebih kuat adalah wajib, bukan sunat. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Adapun perempuan hanya sunat. Apa dalilnya Pak Ustaz? Sabda Rasul sallallahu alaihi wasallam dalam riwayat Imam Ahmad, al-khitanu sunnatun lirrijal wa makramatun linnisa. Khitan itu sunnah untuk lelaki dan hanya penghormatan untuk wanita. Ada ringkasnya dalam hadis ini. Untuk wanita konform, sependapat. Khitan atau sunatan anak perempuan tidak wajib. Kalau buat boleh, bagus. Tidak buat pun tidak berdosa. Tapi terhadap laki-laki, ada yang mengatakan sunat, karena di sini disebut sunnatun lirrijal. Tapi ada pula yang mengartikan sunnatun di sini adalah sunnah Nabi.
yang perlu diikuti. Dan ini pendapat yang lebih kuat. Mengatakan untuk laki-laki wajib khatam atau khitam. Namun demikian untuk mendapat keterangan yang lebih terperinci, untuk mendapat keterangan yang lebih terperinci dalam perkara khitan, sebaiknya kita rujuk kepada kitab-kitab fiqh. Di situ pembahasannya dibahas dengan panjang lebar. Hanya saja bila ditanya bilakah sebaiknya khitan tersebut, sunatan tersebut, bila sebaiknya dilakukan, kebanyakan ulama berpendapat, ini majoriti ulama berpendapat, sebaiknya khitan dilakukan menjelang umur baligh. Mungkin 10 tahun, 11, 12, 13 tahun sebelum baligh. Sehingga apabila tiba umur baligh, mereka dapat melaksanakan hukum-hukum syarak dan perintah daripada Allah dengan lebih sempurna. Mereka wajib salat. Terlebih dahulu mesti beruduk. Kalau tidak sunatan, mana pada bahagian ujung, khasnya laki-laki, mengandung kotoran. Apabila bahagian hadapannya itu tidak dipotong. Yes. Namun demikian, jika khitan itu dilakukan pada umur awal kelahirannya, adalah lebih baik. Ini sebagaimana amalan baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ini sunnah Nabi. Daripada Jabir radhiyallahu anhu, apa kata beliau? Aqqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil Hasan wal Husain wa khatanahuma li sab'ati ayyam. Nabi sallallahu alaihi wasallam melakukan akikah untuk Hasan. Begitu juga tahun berikutnya untuk Husain. Dan mengkhatankan mereka, Hasan dan Husain, adalah pada hari yang ketujuh kelahiran. Pada hari yang ketujuh kelahiran. Hadis riwayat Al-Baihaqi. Itu yang paling baik. Itu sebabnya ada riwayat yang mengatakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dikhatan pada hari yang ketujuh. Di khatan ini sudah menjadi budaya orang-orang Arab lagi sebelum Nabi Muhammad diangkat menjadi Rasul. Hanya ada lagi riwayat lain yang mengatakan bahwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lahir saja sudah dikhatan. Lahir saja sudah dikhatan. Ada riwayat lain. Riwayat yang satu lagi, baginda dikhatan pada hari yang ketujuh. Untuk itu, cucunya Hasan dan Husain juga dikhatan pada hari yang ketujuh. Khatan ini, Pak Ustaz, dia syariat yang diawali oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam atau sudah ada sebelum Nabi Muhammad diangkat jadi Rasul? Jawabnya, jauh sebelum Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diangkat menjadi Rasul. Ustaz pernah baca tentang bab khatan ini. Dikatakan di dalam kitab-kitab terdahulu, Taurat dan Injil,
Nabi Ibrahim khatan pada umur 80. Bukan 8 hari ya, umur 80. Allahu Akbar. Orang dulu umurnya panjang-panjang, ratusan tahun. Dikatakan Nabi Ibrahim dikhatan umur 80. Nabi Ibrahim khatan anaknya Ismail umur 13 tahun. Dalam Injil juga disebut bahwa Nabi Isa dikhatan umur 6 hari. 6 hari. Isa 6 hari. Ismail 13 tahun. Nabi Ibrahim umur 80 tahun. Ini memberi isyarat bahawa syariat khatan ini atau sunatan ia sudah wujud jauh sebelum Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nampaknya orang-orang kita di Nusantara, Indonesia, Malaysia nampaknya ikut khatan Nabi Ismail. Biasanya selesai sekolah dasar kalau di Indonesia, sekolah rendah kalau di Malaysia, habis saja UPSR khatan. Khatan masal. Ramai-ramai khatan. Biasanya setelah UPSR, maknanya umurnya 12-13 tahun. Itu pernah dilakukan untuk Nabi Ismail alaihissalam. Sekali lagi, yang paling baik khatan itu umur 7 hari anak. Itu sebabnya anak ustaz 5 orang. Cucu 13. Anak pertama dan anak yang kedua lahir ketika ustaz belajar di Arab Saudi. Yang pertama namanya Fawaz, yang kedua namanya Najwa, dan 3 lainnya lahir di Malaysia. Memang kita lakukan khatan pada umur 7 hari di sana. Sebab begitulah adat kebiasaan orang-orang Arab sesuai dengan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan ustaz juga difahamkan hari ini di Nusantara, terutama di Malaysia, juga banyak yang khatan pada umur awal. Bagus. Demikianlah sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, sekarang kita sampai ke panduan yang terakhir. Panduan yang ketujuh. Yaitu akikah dan hukumnya. Bila sepatutnya dilakukan akikah, Pak Ustaz? Apa binatang yang sepatutnya disembelih untuk acara akikah? Ini penjelasannya. Perkataan al-aqiqatu atau akikah menurut bahasa adalah al-qat'u. Al-qat'u maknanya potong. Akikah menurut bahasa maknanya memotong. Al-qat'u. Oleh sebab itulah mengapa sikap anak yang durhaka pada mak bapak dalam Islam dipanggil dengan uququl walidain. Uququl walidain. Uquq
Akikah dari akar kata yang sama, yaitu memotong hubungan baik dengan ibu bapa. Dipanggil dengan uququl walidain. Durhaka pada mak bapa. Itu bahasa bebasnya. Jadi uquq itu durhaka, sama akar katanya dengan akikah, sebab dia membawa makna memutuskan, memotong hubungan baik antara anak dengan ibu bapa. Ia merupakan dosa yang sangat besar. Karena durhaka kepada ibu bapa berarti memotong atau memutuskan hubungan baik dengan ibu bapa. Adapun akikah menurut istilah agama iaitu menyembelih binatang sempena kelahiran bayi pada hari yang ketujuh. Sebaiknya pada hari yang ketujuh, tapi tidak semestinya. Yang mustahak penyembelihan itu dilakukan ketika baby belum terlalu besar. Sebenarnya di dalam kebiasaan orang-orang Arab terdapat beberapa istilah untuk jamuan. Masing-masing jamuan mempunyai istilah atau nama sendiri. Bila memotong binatang sempena orang balik daripada musafir, ada nama. Memotong binatang sempena hari raya korban, ada namanya. Memotong binatang sempena haji tamattu', ada nama. Sempena hari pernikahan atau perkawinan, ada nama. Begitu kaya bahasa Arab. Setiap binatang yang disembelih sempena atau munasabah sesuatu peristiwa, dia ada nama yang berbeza. Ustaz buat contoh. Walimah yang kita selalu terjemahkan dengan pesta perkahwinan. Bukan itu sebenarnya. Makna walimah penyembelihan sempena perkahwinan. Sembelihan itu beberapa ekor binatang disembelih untuk menjamu tetamu yang datang sempena perkahwinan. Namanya walimah. Nah, boleh baca di sini. Yang pertama al-qira, itu jamuan untuk tetamu. At-tuhfah, jamuan untuk orang-orang yang ziarah. Al-khurs, jamuan sempena kelahiran. Ini bukan akikah ya. Al-ma'dubah, jamuan, undangan. Al-walimah, jamuan sempena perkahwinan. Ini dia. Akikah, jamuan sempena kelahiran pada hari yang ketujuh. Al-ghadirah, jamuan sempena sunat atau khitan. Nama lain lagi, Al-ghadirah. Al-wadimah, jamuan untuk anak-anak yatim. An-naqiyah atau an-naqiyah, jamuan sempena kepulangan seseorang dari musafir. Al-wakirah, jamuan sempena selesai suatu pembangunan. Bila kita meraihkan rumah baru kita yang baru dibina, lalu kita buat kenduri, sembelih beberapa ekor binatang. Itu namanya al-wakirah. Nah, sekarang yang jadi tumpuan kita, apakah dalil yang menggalakkan akikah, Pak Ustaz? Apa hukumnya?
daripada Sumrah katanya Rasulullah bersabda, kita ulang lagi. Hadis yang sama tentang pemberian nama tadi. Kullu ghulamin rahinun bi'aqiqatih tuzbahu anhu yawma sabi'i wa yusamma fihi wa khuliqa ra'su. Tiap-tiap anak tergadai atau terikat dengan akikahnya, disembelih akikah untuknya pada hari yang ketujuh, diberi nama juga pada hari yang ketujuh, dan dicukur rambutnya juga pada hari yang ketujuh. Hadis riwayat Ashabus Sunan. Tapi ingat ya, hari yang ketujuh itu bukan suatu kemestian. Nanti ada pandangan. Siti Aisyah radhiyallahu anha, kata beliau, akikah boleh dibuat pada hari yang ketujuh, boleh pada hari yang ke-14, boleh pada hari yang ke-21. Tentang timingnya nanti kita bahas kemudian. Kemudian binatang yang disembelih itu bukan sembarang binatang. Bukan ayam. Bukan arnab. Bukan kancil. Bukan pelanduk. Bukan rusa. Penyembelihan itu minima kambing. Boleh juga onta, boleh juga lembu, boleh juga kerbau. Asalkan binatang itu binatang yang dipanggil an'am. Binatang-binatang ternak yang berkaki 4. Yang biasanya diguna untuk korban. Onta, lembu, kerbau, kambing. Atau kibash. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, hadis dari Aisyah, anil ghulami syatan mukafa'atan, anil ghulami syatan mukafi'atan, wa anil jariyah syatun. Kalau kita ingin akikah baby boy, baby lelaki, hendaklah 2 ekor kambing. Dan untuk anak perempuan cukup 1 ekor kambing. Cuma Ustaz ingin jelaskan secara bebas. Dengar baik-baik. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyembelih binatang kambing 1 ekor untuk Hasan dan 1 ekor akikah untuk Husain. Macam mana Pak Ustaz jika kita ingin combine 2 dalil ini? Dua-duanya sahih. Nabi akikahkan untuk cucunya Hasan 1 ekor kambing. Tahun berikutnya Husain 1 ekor kambing. Sedangkan dalam ucapannya untuk anak lelaki hendaklah 2 ekor kambing. Untuk anak perempuan cukup 1 ekor kambing. Tidakkah bercanggah Pak Ustaz antara ucapan Nabi dengan perbuatan Nabi? Tidak. Kata para ulama, bila hadis itu sahih, kita hendaklah taufik. Taufik maknanya combine. Terima kedua-duanya dengan pengertian begini. Jika kita korbankan, jika kita buat akikah
2 ekor untuk anak lelaki itu adalah lebih afdal berbanding 1 ekor. Namun apabila untuk baby boy akikah 1 ekor saja sudah sah. Namun bila 2 ekor itu lebih afdal. Ini yang dipanggil dengan afdaliyah. Yang lebih baik. Jangan kata tidak sah 1 ekor untuk anak laki-laki. Bukan. Ustaz buat contoh. Hadis sahih dari Nabi. Tidak ada i'tikaf kecuali pada 3 masjid. Masjidil Haram Mekah, Masjid Nabawi dan Masjidil Aqsa. Hadis sahih. Apakah itu bermakna i'tikaf tidak boleh dilakukan selain 3 masjid itu? Tunggu dulu. Para ulama hadis termasuk pandangan kibarul ulama, ulama besar Arab Saudi. Antara lain Allahyarham bin Baz. Kata beliau, i'tikaf di masjid manapun di dunia ini, hatta di surau yang tidak ada salat Jumat, tapi ada salat waktu setiap waktu, walau hanya beberapa orang, boleh untuk tempat i'tikaf. Namun demikian, bila i'tikaf itu dilakukan pada salah satu dari 3 masjid tadi, itu adalah lebih afdal. Macam mana tidak lebih afdal? Sekali salat dalam Masjidil Haram, ganjarannya sama dengan 100,000 kali salat. Sekali salat dalam Masjid Nabawi, sama dengan 1,000. 1 kali salat dalam Masjidil Aqsa, sama dengan 500 kali salat. Ada riwayat lain 250. Betul tak kelebihan itu tidak ada pada 1 masjid pun selain yang 3 itu? Ustaz cenderung pada pendapat ini. Walaupun ada pendapat yang agak keras, ekstrim, no. Kalau Nabi kata tidak ada i'tikaf kecuali pada 3 masjid itu, semua masjid, hatta masjid negeri Selangor, masjid negara di Kuala Lumpur, tidak sah. Bagi Uday, itu pandangan yang keterlaluan. Keras tak menentu. Kita bila memberi pandangan itu, berilah beberapa solusi, pandangan-pandangan. Sebab cara memahami hadis ada 2. Cara pertama tekstual, berdasarkan teks. Kalau Nabi kata untuk anak laki-laki 2 ekor kambing, tidak sah kalau buat hanya 1 ekor. Padahal Nabi ada buat sempena cucunya Hasan dan Husain masing-masing 1 ekor. Kalau Nabi katakan tidak ada i'tikaf kecuali pada 3 masjid, betul? Itu teksnya. Tapi semua imam mazhab yang 4, Imam Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Ahmad ibn Hanbal, boleh lakukan i'tikaf di mana-mana masjid atau di mana-mana musalla atau surau. Mereka bukan orang bodoh. Karena mereka memahami hadis Nabi bukan setakat teks tapi konteks.
dalam konteks yang macam mana. Itu yang kita beri contoh tadi. Okey. Dengan itu terjawablah bahawa yang namanya akikah minima kambing, tapi andai kata undangan ramai kita sembelih lembu, sembelih kerbau, sembelih onta juga boleh sebab itu lebih atas daripada kambing. Jadi dalam agama akikah boleh dilakukan pada hari ke-7. Ini sebagaimana kata Aisyah. Pernah diriwayatkan bahawa Aisyah radhiyallahu anha ketika ditanya tentang bila akikah sebaiknya dilakukan, maka beliau menjawab hari yang ke-7 atau hari yang ke-14 atau hari yang ke-21. Di mana kesimpulannya? Andai kata ibu bapa dapat melakukan akikah anaknya pada hari yang ke-7, itu yang lebih afdal karena bertepatan dengan amalan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tetapi jika tidak dapat berbuat demikian karena sebab-sebab tertentu, tak panggil orang untuk kenduri akikah. Kita perlu perhatikan juga hari itu hari cuti atau tak cuti. Taruhlah yang namanya hari Ahad yang kita berkelapangan untuk akikah, hari yang ke-10. Kebetulan hari itu hari Ahad. Lakukan. No problem. Tetapi jika tidak dapat berbuat demikian karena sebab-sebab tertentu, maka diperbolehkan melaksanakan akikah pada hari-hari yang dirasakan lebih mudah dan sesuai. Ini sesuai dengan panduan atau asas agama sebagaimana firman Allah, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra. Al-Baqarah 185. Allah menginginkan kemudahan bagimu dan Allah tidak mau menyusahkan kamu. Allah tak suka menyusahkan kamu. Ayat terakhir dari surat Al-Baqarah, la yukallifullahu nafsan illa usaha. Manusia tidak dibebankan dengan sesuatu kecuali apa yang mereka termampu. Begitu juga surat Al-Hajj ayat 78, wa ma ja'ala 'alaikum fid dini min haraj. Dia, yakni Allah, sekali-kali tidak menjadikan untuk kamu dalam agama suatu kesempitan. Allah tak suka menyusahkan kita. Kita saja yang kadang-kadang cari-cari susah. Diberi kelonggaran bila musafir boleh jamak, boleh qasar. Tidak. Kami mampu untuk melakukan 4 rakaat. Kami tak mau jamak. Silakan. Tapi agama beri kemudahan, kita tak mau terima. Ni hadis selanjutnya menceritakan tentang akikah Rasulullah untuk cucunya Hasan dan Husain. Kalau ditanya, Pak Ustaz, mengapa bukan bapaknya Ali yang akikahkan, tapi Rasulullah, atuknya yang ini memberi isyarat. Atuk juga boleh melakukannya. Apalagi kita sama-sama tahu, Sayyidina Ali itu bukanlah orang kaya. Sayyidina Ali itu hidupnya miskin. Malah perkawinannya dengan Fatimah dikatakan maharnya hanya terompah. Terompah. Begitu mahar perkawinan Sayyidina Ali dengan Fatimah. Karena beliau miskin. Jadi dalam hal ini akikah untuk anak laki-laki 2 ekor kambing bukan suatu kemestian, tetapi hanya
lebih utama atau afdaliyah. Jika kita ada kemampuan, maka sebaiknya 2 ekor kambing untuk anak lelaki. Tetapi jika kita tidak mampu, maka seekor kambing pun sudah memadai. Lihat cantiknya bila kita faham agama. Ustaz masih ingat lagi, mula-mula sampai di Malaysia dulu tahun 80. 40 tahun lebih yang lalu. 1980. Kambing harganya sekitar 150 saja seekor. Setiap hari raya Korban, orang beli kambing itu sekitar 150, 180. Kemudian mula meningkat. Coba lihat hari ini, kambing ada yang sampai 1.750. Dulu lembu sekitar hanya 1.800 seekor lembu untuk 7 orang. Hari ini sampai 5.000 seekor lembu. Jadi kalau kita memahami agama, semuanya jadi senang. Adapun binatang-binatang yang boleh disembelih untuk tujuan akikah, ialah sebagaimana binatang untuk tujuan korban. Kambing boleh, lembu boleh, onta boleh, cuma ada sedikit ketentuan. Kalau tujuan korban hari raya haji, seekor kambing untuk 1 orang korban. Tapi untuk lembu, onta, kerbau boleh 7 orang. Namun demikian, sebaiknya untuk akikah jangan buat macam itu. Apa maksudnya Pak Ustaz? Coba dengar baik-baik. Hanya saja bezanya kalau korban atau dam haji diperbolehkan berkongsi seekor lembu atau seekor onta untuk 7 orang. Tetapi untuk tujuan akikah sebaiknya tidak demikian. Apalagi akikah maknanya potongan. Akka ya'uqu maknanya memotong, al-qata'u. Hendaknya 1 potongan itu untuk 1 baby. Tapi andai kata pada zaman-zaman dahulu kita tidak tahu, setiap hari raya haji kita gabung untuk akikah 7 baby potong seekor lembu. Allah terima insya-Allah. Tapi untuk berikutnya, kata ulama, akikah diambil dari kata al-qat'u, potongan. 1 binatang, 1 potong, 1 baby. Minima kambing. Begitu juga 1 potongan itu lembu, 1 potongan itu kerbau. 1 potongan untuk 1 baby. Jangan gabung 1 lembu untuk 7 baby. Yang berlalu biarlah berlalu. Untuk next, sebaiknya jangan berbuat demikian. Kata ulama, khasnya Imam Malik. Apalagi akikah maknanya potongan. Jadi untuk 1 pemotongan atau 1 penyembelihan adalah untuk 1 anak. Bukan 1 ekor lembu atau 1 ekor onta untuk 7 orang baby. Sebagaimana untuk tujuan korban atau dam haji. Tapi sayangnya, masih banyak dalam masyarakat kita yang berbuat demikian. Ustaz ingin katakan, tak ada masalah. Tak perlu kita akikah balik.
Yang berlalu biarlah berlalu. Kalau boleh, untuk next anak atau next cucu, kita buat seperti ini. Perbezaan yang lain ialah, kalau daging korban, ini beza korban dengan akikah. Kalau daging korban dibagi mentah-mentah, potong sekilo, 1 kilogram untuk si fulan. Tapi akikah tidak begitu. Akikah daging sembelihan itu hendaklah dimasak, dibanding dipanggil orang ramai untuk makan, atau paling kurang tak panggil pun orang ramai pada zaman PKP, tak boleh berhimpun, masuk dalam Tupperware, kirim jiran tetangga dan kenalan, dalam bentuk lauk, dalam bentuk makanan, daging kambing yang sudah dimasak tersebut. Kalau daging korban hendaklah dibagi-bagikan kepada orang yang menerimanya dalam keadaan mentah, tetapi daging akikah pula hendaklah dimasak sebelum dibagi-bagikan atau dimakan bersama masyarakat dan rakan-rakan yang diundang. Allahu Akbar. Dengan ini tamatlah pembahasan 7 siri. Pendinding rumah 3 siri, pendinding pengantin 2 siri, dan pendinding baby juga 2 siri. Manfaatkan buku ini sebaik-baiknya. Bagi Ustaz penting. Jangan dinding rumah dari gangguan syaitan dengan cara yang kita warisi dari nenek moyang, dengan tanam pakulah, tanam inilah di setiap bucu rumah. No. Gantung penyapulah di pintu. No. Dia ada cara. Pendinding pengantin juga demikian. Pendinding baby dari gangguan syaitan juga ada caranya, yaitu 7 cara. Hadirin dan hadirat, perkenalkan baby dengan sunnah Nabi seawal mungkin. Mudah-mudahan mereka kelak bila dewasa akan jadi orang yang pejuang sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, dengan demikian berakhirlah sesi yang pertama, yaitu pembahasan tentang topik pendinding baby siri yang kedua. Adapun program kita yang kedua, yaitu menjawab beberapa soalan. Ada 2 saja soalan. Pertama sekali, lanjutan daripada bolehkah Ustaz atau halal tak duit sewa yang kita terima dari penyewa yang pelihara anjing di dalam rumah. Ustaz dah jawab semalam, duit tersebut halal. Dengan catatan sebaiknya sewalah rumah kepada orang-orang yang tidak pelihara anjing. Sebab membenarkan anjing masuk dalam rumah menjadi penghalang utama malaikat tidak masuk. Bila malaikat tidak masuk, rumah tidak diberkati. Atau dengan kata lain, bila malaikat tidak masuk, maka yang masuk yang satu lagi, syaitan dan iblis. Namun demikian, kita tidak kongsi dosa dengan penyewa yang memelihara anjing, dan duit itu tetap halal
untuk kita terima. Dia tak ada kaitan dengan anjing. Cuma ekoran pertanyaan itu, andai kata nanti rumah tersebut berakhir dengan penyewa yang memelihara anjing, apakah setelah mereka keluar, rumah itu perlu kita sama? Ini pertanyaan yang popular. Hadirin dan hadirat, jawabannya begini. Dalam Islam, yang namanya najis yang wajib kita basuh, bersihkan. Bila kita nampak di sana ada najis, ada tai ayam, ada tai kucing, nampak, lalu kita pun buang, bersihkan dengan air mutlak sehingga hilang warna, bau, dan rasa, dia menjadi kembali bersih. Hanya saja dalam pembahasan ilmu fiqh, najis terbagi dua. Ada namanya najis aini, najis yang kita nampak, tumpukannya najis, itu namanya najis aini. Ada yang kedua namanya najis hukmi, najis hukum. Tempat tersebut dihukumkan najis, walaupun kita sudah tidak nampak lagi najis itu berada di tempat itu. Contoh, kita akan pergi kerja, nampak genangan kencing anak kita. Karena kita rushing, nak pergi cepat, lalu kita pun pergi. Begitu balik, kita tanya isteri, awak tadi dah cuci, dah bersihkan najis tak di tempat itu? Saya tak tahu bang. Si abang tahu. Tadi ada tergenang. Cuma sekarang, balik sorenya, tempat itu sudah kering. Itu namanya najis hukmi. Hukumnya tempat itu tetap najis. Walaupun najisnya sudah tidak ada lagi. Kering, tak nampak. Tetap dibersihkan. Jadi berbalik kepada pertanyaan, apakah rumah tersebut perlu disamak? Pada asalnya, selagi kita tidak nampak di sana ada najis, tak payah basuh. Pada asalnya. Tetapi karena kita kenal pasti, penyewa terdahulu ada pelihara anjing, tentu dia akan jilat dinding sana, dinding sini. Barangkali dia pernah kencing dan sebagainya. Tidak ada salah untuk menghilangkan keraguan. Cukup kita spray dengan air 1 baldi, air 1 bekas bercampur tanah, spray bahagian dinding. Jangan seluruhnya sampai shilling. No. Anjing tak sampai ke shilling pun. Paling-paling setinggi dada kita. Spray sekali. Begitu juga tiles, lantai. Kemudian kita spray dengan air mutlak 6 kali.
Begitu juga peti ais kita. Sekedar untuk menghilangkan keraguan. Sehingga tidak ada lagi was-was. Sebab was-was maknanya bisikan syaitan. Oh, situ najis, situ najis. Dah tak timbul lagi. Boleh. Dan Ustaz galakkan itu dilakukan. Jangan secara keterlaluan. Sebab sesuatu yang tak nampak pada hukum asalnya bukan najis. Tapi untuk menghilangkan keraguan, no problem. Okey. Pertanyaan yang kedua, terakhir. Pak Ustaz, minta maaf. Assalamualaikum, udai guruku. Terlebih dahulu, mohon maaf karena kirim video ini. Apa pandangan Pak Udai? Apalagi dikaitkan dengan tujuan pembelajaran. Tak perlu Ustaz tengokkan di sini videonya. Cuma Ustaz hanya hendak sebut. Beberapa isteri amir-amir, pangeran-pangeran di negara Arab, terutama negara-negara Teluk, isteri mereka banyak yang mendedahkan aurat. Kononnya mereka berkelulusan tinggi dari Amerika, dari Eropah. Cara mereka berpakaian seperti pakaian orang-orang Amerika dengan tidak menutup aurat. Apa komen Pak Ustaz? Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Pangeran-pangeran atau amir-amir keturunan diraja dari kalangan orang Arab dengan Al-Quran, mereka sangat faham melebihi daripada kepahaman kita dari sudut makna. Sebab bahasa Arab bahasa mereka. Mereka tak tahu ke Pak Ustaz, dalam Quran dan hadis Nabi tentang aurat wanita, tentang cara memilih isteri? Nabi bersabda, "Tungkahu mra'ah li arba." Wanita dikawini atas 4 sebab. Karena cantiknya, karena kayanya, karena keturunannya, dan karena agamanya. Fazfar bidzatid din taribat yadak. Utamakan faktor agama, pasti kamu akan beruntung. Mereka bukan tak tahu. Cuma Ustaz tidak kaitkan dengan pelajaran kita semalam hari Jumaat, wasiat yang ke-46, Insan dan Al-Fatihah. Pembahagian hakiki manusia di mata Tuhan tertera dalam surat Al-Fatihah. Ada berapa golongan? Tolong sebut. Ada berapa golongan? 3. Golongan pertama, golongan Siratul Mustaqim. Golongan yang kedua, golongan Al-Maghdubi alaihim. Golongan ketiga, golongan Ad-Dallin. Membagi manusia, siapa yang diridai oleh Allah, siapa yang dimurkai oleh Allah, siapa manusia yang sesat. Ini pembahagian yang hakiki. Allah Subhanahu wa taala tidak sebut kemuliaan hina manusia berdasarkan suku bangsa. Sebagaimana dakwaan orang-orang Yahudi. Sehingga mereka tolak kerasulan Nabi Muhammad
karena Muhammad bukan orang Bani Israel. Kan? Itu pandangan Yahudi. Kononnya mereka the chosen one. Coba dengar apa kata Nabi. La fadla li arabiyyin 'alal a'jami illa bittaqwa. Tidaklah orang Arab itu lebih mulia berbanding orang yang bukan Arab kecuali takwa. Takwa maknanya buat suruhan Allah, jauhi larangan. Itu sebabnya Bilal bin Rabah, orang Afrika, di mata Tuhan lebih mulia daripada Abu Jahal. Walaupun Abu Jahal itu orang Arab, berbangsa Quraisy. Bilal lebih mulia daripada Abu Lahab, walaupun Abu Lahab itu orangnya handsome. Lebih daripada itu uncle Rasulullah. Ini maknanya. Ini sebagaimana firman Allah pada ayat 13. Dari surat Al-Hujurat. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Ya ayuhan nas, inna khalaqnakum min dzakari wa untha." Hai sekalian manusia, kami jadikan kamu berasal dari seorang lelaki dan seorang wanita, yaitu Adam dan Hawa. Wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu. Dan kami jadikan kamu bersuku-suku, berbangsa-bangsa supaya kamu saling kenal mengenali. Lalu apa kata Allah? Inna akramakum 'indallahi atqakum. Sesungguhnya orang yang paling mulia di antara kamu adalah orang yang paling bertakwa. Allah tidak sebut orang yang paling mulia di antara kamu orang Arab atau orang Amerika atau orang Rusia atau orang Melayu. No. Mana yang paling takwa? Yang jadi panduan utama orang yang bertakwa adalah Al-Quran. Lihat ayat 2 Al-Baqarah. Zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Inilah kitab Al-Quran, tiada keraguan di dalamnya, pedoman bagi orang-orang yang bertakwa. Jadi pembahagian manusia itu menurut surah Al-Fatihah berdasarkan 3. Kita sebut semalam, ketiga-tiganya ini terbagi menjadi berbeza disebabkan 2 perkara. Ilmun nafi'un, ilmu yang bermanfaat, wa amalun salihun, dan amal saleh. Golongan yang mendapat siratal mustaqim, dia tambah ilmu, kepahaman agama. Tak cukup. Yang kedua, diamalkannya dalam kehidupan sehari-hari. Mudah-mudahan kita termasuk dalam golongan ini, walaupun kita bukan orang Arab. Tambah ilmu, amalkan secara istiqamah. Siapa golongan yang murkai? Mereka yang banyak ilmu. Kata Nabi ketika ditanya siapa al-maghdubi alaihim, humul yahud. Ciri-ciri Yahudi, ilmu banyak, tapi mereka tidak amalkan. Ingat semalam kita ada sebut kata mufassirin, mutaakhirin, ulama tafsir akhir zaman. Kalau Nabi ditanya siapa golongan yang dimurkai, Nabi jawab Yahudi. Ketika Nabi ditanya siapa ad-dhalin, orang yang sesat, Nabi jawab Nasrani, Kristian. Lalu ulama tafsir katakan,
Orang Yahudi dimurkai oleh Allah bukan karena Yahudinya, tetapi karena sifat mereka. Orang Nasrani digolongkan sesat bukan karena Nasraninya, tapi karena sifatnya. Sifat yang macam mana, Pak Ustaz? Beza Yahudi dan Nasrani? Yahudi banyak ilmu, tapi mereka tidak amalkan. Sebagaimana jawaban orang-orang Yahudi bila diajak kepada kebenaran. Apa kata mereka? Dalam Quran disebut, Sami'na wa asaina. Kami dengar dan kami tolak. Oleh sebab itu, siapa saja yang punya knowledge, faham Al-Quran, lalu tidak diamalkan, layak mendapat murka Allah, walaupun mereka itu orang Arab, walaupun mereka itu keluarga diraja. Bukan di situ letaknya kemuliaan. Kemuliaan terletak pada punya knowledge, kebenaran, lalu amalkan kebenaran. Sebagaimana ciri-ciri siratal mustaqim. Barang siapa yang banyak beramal tapi tidak berasaskan ilmu, ini Nasrani. Nasrani dikatakan sesat bukan karena Nasraninya, tetapi karena sifatnya. Oleh sebab itu, umat Nabi Muhammad walaupun mengaku dirinya Muslimah, nampaknya banyak beramal, tapi tidak ada ilmu, tidak suka cari ilmu. Mereka juga sesat, macam sesatnya Nasrani. Ulang balik topik semalam, insan dan Al-Fatihah. Ustaz kira cukup sampai di sini dulu. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Dan Ustaz ulang sekali lagi, bagi jemaah yang ada kelapangan, Ustaz pelawa untuk datang petang nanti, jam 4 ke, jam 5 ke, di alamat yang sudah Ustaz kirim dalam grup lokasinya, yaitu di Ma'at Al-Qiblah di Jendram, dekat Sepang sana. Dan tidak ada masalah, sebab sungguh banyak dari jemaah yang WhatsApp Ustaz secara pribadi. Tak maaf Pak Ustaz, kami tak dapat penuhi undangan Pak Ustaz sebab kami tinggal di Kuching, kami tinggal di Pantai Timur, kami tinggal di sana, di situ jauh dari Kuala Lumpur dan Selangor. Tak ada masalah. Ustaz faham. Hatta orang-orang Kuala Lumpur dan Selangor sendiri yang dekat, sebab masing-masing ada program, lebih-lebih lagi pada penghujung bulan Syawal, penuh dengan jamuan raya atau rumah terbuka. Ustaz fahami. Cuma tolong doakan, mudah-mudahan acara berjalan dengan lancar. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah wa la takhtim alina bi su'il khatimah. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami, dan cucurilah mereka rahmat-Mu ya Allah, sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami, dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Ya Allah, perlihatkanlah kepada kami kebenaran akan kebenarannya, dan berilah kami kekuatan zahir dan batin untuk melaksanakan kebenaran itu dalam hidup kami.
Sebaliknya engkau perlihatkan jugalah kebatilan akan kebatilannya, dan beri kami kekuatan zahir dan batin untuk menjauhkan kebatilan sejauh-jauhnya. Ya Allah, akhirilah hidup kami dengan husnul khatimah, dan jangan sebaliknya, malah jauhilah kami daripada su'ul khatimah. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillah rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.